si John Diaz dari sa Action Radio Bacolod. Good afternoon, Action John, and good afternoon sa atong tanan na pagsalamat. Thank you so much, good attorney, for your time. And I'd like to confirm, attorney, no, may ara na gid man bala kita na baton nga mga data or ano abi documents nga perma o konpermado sang pumuluyo related sa ning People's Initiative nga ginatawag sa Chacha, attorney? We confirm, no, Action John, ang aton nga mga opisina, ang iban sang aton opisina nakabaton na, no, kasi definitely hindi man tanan pa ang nakabaton sining signature sheets, no, nga gina in relation sa aton nga ginasiling nga People's Initiative. Attorney, if you may, ano nga mga area so far ang may ara na? Well, no, wala sa akong subungan listahan, but of course, it's a good number na sang kung tawo natin ang sa Negros. Damo-damo naman gawa ang ara-dera, no? Pero I just cannot give you the exact figures as of this time, makiwala sa ako ng ano, ang listahan. Ako ba gamay, ari na attorney nga nabaton ang Negros and Bacolod City nga document? Yes, sir. Attorney, another clarification, but singon, anong magsilingkit na nabaton yung document, ano li siya, amon siyang papel nga may mga signature? That's what we call signature sheets, no? Kung pa-receive mo lang sa aton, ina siya action dyan, saka nga aton election officers, no, based sa aton prevailing ba nga proseso yan sa commission, resibo lang ganyan nila. Resibo nila, isipo nila kung pila kabilog ang signatures nga ara-dira makita, and they will issue a certification na nabaton na nila halin sa kahit kung sino man na tao ang ining set of signature sheets containing this number of signatures, no? Mulang na, no? Mulang din na ang himoon o participation sa ato ng mga election officers at this point in time. Pero in terms si attorney of verifying kung bala tuod gani nga perma ni nila sa mga tao, do you have any directive so far? Amo na, no, ang atong standing order or atong procedure sa commission, batonon lang, amo to sa nasiling ko, and for the election officer to issue the certification nga nakinhambal ko. They are not directed, no, to go into the authenticity or genuineness ng siling nga mga signature. In other words, wala sang authority ang atong election officer na mag-validate, mag-verify kung matuod din man pala nga ang ining na mga perma or ining na mga tao nga nabutang sa signature sheets are registered voters sa sini nga lugar kag ang perma nga makita dira perma nila. So they are not authorized to do the verification at this point in time. Ah, kung bagagali attorney, ang ano diri RD? Number lang gid sa number lang gid. Ang ano, action dyan. Ano lang yan, number lang yung kasing signature si ipon nila and botang nila nga mo siya na certifying na may signature sheets with this number of votes. Naman lang yun na. Kung wala sila, hindi sila mag-touch, hindi sila mag-verify as to the authenticity. And attorney, confirmed din nga ining signature sheet nga ini related ni sa plan for amendments or revision of the Constitution? Bali, amo sila, no, sa proposal sa initiative, no, that hindi man revision yun, pati mang salita revision, ikambyo ang ginang, ang ano, no, ang i-revise ang constitution. So, daw may, amo na, no, to the peer na amo sila. Ah, okay. Again, okay, subong nga, ang ato niya, just like any other communication, no, para klaro kita, action dyan, bali, gapareho lang lang, maging pa-receive dahil sa ato, naka whatever communication, gina-receive lang sa aton election officer. Tapos mong certify lang sila, mina-receive sila nga mo siya na. And then, eventually, kung ano man yung dangtan siya na, ma-file sila. Sa subong nga, I really have to say this, na wala pa yan maging file ng petition whatsoever pertaining to People's Initiative sa aton nga komisyon. No, wala pa yan sa maging file. So, eventually, kung may aragin man, then, kami ya, si Dalong, sa level naton, especially sa level ng election officers, mag-aulat lang tayo sa order. Aling sa commission and bank, kung mag-proceed kita bala sa validation or verification of the signatures. Dito pa lang yung masulod
nag-confirm sa may order na from Comelec. Ah, okay. Kay may nagapamangkot attorney, naka-sign sila, ambakul baan sila kuno kay base, ano matabo sila pero ma for the meantime, gila file okay, file lang gid sayo, no? Something na wala ang commission niya. O isang sabat dira kay to ilan na iya sa subong, ilan na iya kon ano man ang ginistoryan sang nagperma kag sang nagpaperma, why kay may kagalo. Ah, okay, okay. So ara na. And it will stay man niya gyapon siguro no sa local nga mga offices, hindi man niya pag i-turn over dira sa regional. Ang ano, ang mga file, ang mga signature sheets. Adara i-gin reserve, so it forms part of the record of the office of the election officer. And then ara lang that, they need to keep that kay ko nang siling ko balakay na nanali in the future, nanali mag-order ang and bank namon nga i-validate or verify. So ara na yan sa ila dara. Okay, okay. Right, attorneys, load ko na lang. May mga future activities kita for Comelec. Labi na do 2025 elections naman eh. May registration balik. Ano man? Well, no. Nag-decision ang atong commission na by February 12, no, mag-resume na naman ang atong continuing registration. So, ini atong registration, again, will start on February 12. Atong pagkahimoon, tub-tub September 30 sa sininga 2 weeks. Now we'll be we'll be launching voters information campaigns and if I'm soon no gina prepare lang namon kay ti para ready tanan mapahibaluan sang tanan kun nga amo naman ni no nang open na kita sang aton registration back on that. Okay, registration pati transfer of voters ano na lakip na the attorney. Tanan, no? All kinds bali ang registration. It could be new registration, transfer, tapos ang mga na-deactivate, they can file the application for reactivation, may mga wrong spelling for correction of entry, or mga na-change status, nagla napilido, bisang, then they can always file the necessary application, no? Para ma-reflect na sa atong listahan ang matuod nilang ngalan. Pero in terms, attorney, of election schedule, election period, wala pa so far, Ged? Wala pa kita yan, no, sang kalendar of activities, parte sa, let's say, no, napaabot na ito ng mga electoral exercises by next year, no, kaya ito maginapaabot kita nga dua, no, ang national local elections sa 2025 May, kagang sa December ng 2025 na PSKE. So at this point in time, wala pa kita yas ang calendar of activities na nag-schedule sa kung ano man baling ang mga activities na ato ni conduct no, in relation to those two electoral exercises. Sige, Attorney Dennis Ausan, thank you so much, good attorney, sa always nga available time mo dari sa amon sa Action Radyo Bacolod. Thank you also for this opportunity, Action Dan. Sige, thank attorney. Mayang hapon. May hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sa Commission on Election Region 6. Update mga kaaksyon, confirmed. May nabaton sila kuno nga listahan, amuning ginatawag nga signature sheet. No, nga lakip digto, dari sa local government unit na Bacolod, may ara na kuno sa Commission on Election. Ti of course, ara na most probably, drak attorney Katrina Trino Canya sa Comelec Bacolod, ara man sa Negros. Pero based on the